Gobierno tin pensa di haci Wilhelminastraat un centro culinario, pero Aruba Food and Beverage Association ta batiendo alarma paso tin falta di personal den horeca. Nos tin ya como 2 aña caba ta prueba yama atencion tanto di nos gobernantenan como instancianan di gobierno. Nos tin dificultad pa haya personal califica y persona cu tin interes pa traha den horeca. Nos tin algun restaurant cu tin cu tuma medida, horario menos largo of cera cierto dia di siman, pa asina alivia e stress, alivia e drukte di empleadonan existente. Esey kiermen no tin otro solucion si no yega na un solucion cu tin cu reduci e servicio? Nos tin cu reduci e servicio. Aruba tin mester di waiter y si nos no tin waiter, nos tin un problema grandi pasobra nos turismo ta stagna y nos economia ta paralisa. Ma spera cu pronto por yega solucion na loke ta problema di personal den horeca.